Akka aql-aneɣ nfesser iḥbuben. Iḥbuben neɣ iniɣman, mkul yiwen amek i s-yeqqar. Yal tamnaḍt amek i s-neqqar. Llan wid i s-neqqaren tazart daɣen. Nekni d akken neqqar iḥbuben. Tewwiḍ-ten-d ar daxel n tqecwalt i d-tenniḍ, nesferc. Ih, la, wa, ččureɣ taqecwalt, tura skemmleɣ waki d icerdeq wayi. D icerdeq. D icerdeq, yexdem s uɣanim waki. Ma taqecwalt-nni. Voilà, waki s uɣanim. Alors daki, i ten-fessren daki, ur xeṣṣren ara iḥbuben, ay fessren daki. Parce que yettɛeddi-d ubeḥri si lǧiha n wadda. Buḥrayen ur kkun ara. Buḥrayen ur kkun ara. Mačči ma tfessreḍ daki, ɣef laḍer dayi, daki xeṣṣren daki. Mi daki ur xeṣṣren ara. Tura melmi qquren, ad nɛawed ad hen-nger deg waman n lmelḥ iḥbuben-agi. I wakken ur kkun ara. Wala ad hen-nɣemmes deg waman n lmelḥ, umbeɛd ad ten-d-nekkes, ad nɛawed ad hen-nefser ad kkawen, ad ten-nerr mbeɛd akufi. Ad qqimen 3 chur, ad ten-tsali yiwet wala takken ccɣel lfarina, qqar-as tawrent. Tawrent. Azlem daɛqa-yaki tura, ataya, ata d aberkan, ad tali tawrent, ur ttɛeqqaleḍ ara belli d aḥbub. Voilà. Tma yiweḍ, yewjed i lmakla. Yiweḍ, ma d tcaf iman-ik. Ma d kra uferṭeṭṭu neɣ abeɛɛuc yettmettat. Seg waman n lmelḥ-nni. Akken i d-tenniḍ, tessen-ten i zzit uzemmur. Zzit uzemmur, ma d taɣ tewjed zzit uzemmur. Lhan mliḥ i tfekka n umdan, i tezmert n umdan. Mliḥ iḥbuben. Tura wa icerdeq akka, ad s-kemmleɣ. Ad s-kemmleɣ, ad s-ččareɣ, ata. Ata. Allah ibarek, d lxir d ameqqran. Voilà. Ata, tura qqaren. Zik, akken i d-tenniḍ, amkan n d-ifettren iḥbuben, amek i s-qqaren? N d-isrusen icerdeq. Amkan n d-ifettren iḥbuben zik, mačči akka f laḍer, i lqaɛa n wakal deg tmurt, akka i Maziɣ. Amkan-nni qqaren-as ṭṭerḥa. Ama ma d-tiniḍ annar, anda sserwaten nneɛma. Ih, amkan-nni qqaren-as ṭṭerḥa. Tagnit n d-ifettren azemmur, tma yal ḥaǧa tesɛa isem-is. Kul ḥaǧa deg umkan-is s yisem-is, acu txeddem. Voilà, hada. Azemmur daɣen aseggas-a, ttban Allah ibarek. Azemmur igerrez, dɣa igerrez mliḥ aseggas-a, ma s-tkemmel cwiya n waman, dɣa ilaq. Justement, mi d-iwet akka ciṭuḥ ugeffur, atan yettzuxxu. Atan iṭurc déjà, ciṭuḥ akka n waman i d-yeɣlin akka, atan igerrez mliḥ. Wala, dak. Hada. Allah ibarek, lxir d ameqqran. Kan nettwali kan nekni daki tudrin akk d tizemmurin i tent-id-yezzin. Izemran akk daki, akk d izemran. Ad ibarek Rebbi daki. Daki d azemmur d aqdim daki, lejdud daki. Ma tura tazemmurt-agi, akken ad tt-nettwali, atta snat les étages, yak kem teǧǧa-d aglim, zdat tettawi-d lxir. Tlata les étages, tura tazemmurt-agi tesɛa waḥed n xemsa leqrun taki. Xemsa leqrun? Lejdud taya, waḥed n xemsa leqrun taya. Tura ma twaliḍ ajdid-nnes deg tmurt, ma d-iniḍ qrib annect n texxamt-agi. Meqqret, tazemmurt n laṣel taki, lejdud. Wali, atak. Wakk akk lejdud, atak. Iweksarin irkel, atak. Allah ibarek. Tanemmirt, tellam-d yid-neɣ srid qbala si taddart Imarac Beẓru, taɣiwant n Tmeẓrit n Bumerdas.